Langsung mah. Oke, ya udah guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersamaku Enda MPL. Di video kali ini aku mau nganterin mami aku. Asik katanya. Mau kemana? Ke Jawa Tengah, Demak. Ziarah Demak, Solo, Kudus, Cirebon, Cirebon, pertama kali. Jogja, buah jeruk. Masih bagiin bibit. Gak ada yang ketinggal? Ayo, let's go. Jadi kita mau nganterin dulu guys ibu aku. Nanti aku balik lagi nganterin bapak aku itu naik motor. Oke. Bisa tuh mah? Bisa tuh? Mama heula duduk kayak di lahun buahna. Nah gitu. Tos. Siap, bismillahirrahmanirrahim. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jadi tadi temannya udah ada pada berangkat, guys. Aduh sih, namanya tak. Jadi tadi temannya udah pada berangkat, ya. Kita langsung let's go aja. Lewat sini ya. Biar seru, guys. Tuh si Ade. Oke, lanjut ah. Wah, gaya ziarah, guys. Aku juga pengen ikut, tapi kalau ikut misalkan nanti yang ini di rumah siapa, ya kan? Oke, mudah-mudahan keluargaku dan semuanya yang ziarah ya kan diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keselamatan dalam perjalanan, segala rutinitasnya diberikan kelancaran juga, amin amin ya robbal alamin. Oke, dengar-dengar 2 bis guys ya, dengar-dengar 2 bis tuh ini nih mau pada berangkat. Gimana berangkatnya mah? Apa? Ikut oke mah? Iya katanya. Tuh pada ikut juga guys, banyak ya. Anak mudanya pada ikut nggak ya? Aku asalnya pengen ikut guys, cuman ya gitu, nggak ada yang jaga rumah guys. Aku itu penjaga rumah guys. Hai bang, masa sih bang? Tuh bisnya. Nih bisnya nih udah dateng guys. Ada 2 kalau nggak saya, bis 1 bis 2. Mantas darah datang mah bisnya mah itu ya. Iya kan bisnya di sini parkirannya tuh. Nanti kita putar balik ya tuh, ini bisnya nih. Wisata religi tuh kan. Bis 1, bis Ua Wali Songo nya kemah muter lama di absen bisnya keren-keren ya guys ya. Kita putar balik ya guys ya. Kita putar balik nih. Pariwisata Jangkar Miring Racing Team Pasukan Adiputro. Ya ini bis nomor 2. Bis hijau warna bis warna hijau nomor 1. Nih, kita parkir di sini dulu, guys. Belum dibuka ya, guys. Ya. Nih. Hah? Di mana? Oh, Ngariung teman mama. Oke, katanya pengen di sono, guys. Tuh. Ibu-ibu tuh. Di sini? Di mana? Terus, Kevin nggak jemput papahnya, mah. Tuh, ya. Pada mau berangkat. Terus, Mi? Abi kak jemput apa? Abi jemput apa? Oke, tuh ya, lagi di video juga nih busnya nih, keren ya guys ya. Tuh ya, mau pada berangkat guys. Tuh wah, banyak anak muda juga ikut alhamdulillah ya kalau ada anak mudanya guys. Biar apa? Biar ada yang jaga ortu gitu. Ayo. Siap. Entar sadayana. Oke guys, sing rekam masih. Jadi hari ini kita kemana? Mau
naik bis ke tempat bis. Mau ke Mau ke Jarah, Jarah, ke Demak, Solo, ke apa? Ke Wali Songo, Wali Songo, ke Jogja. ke Jogja. Ya, Jalur Pantura. ya mau doain ya. Iya, amin, amin, amin. Guys, doain ya, mudah-mudahan lancar gitu. Semuanya yang ikut peserta rombongan tur ziarah, wasik, lancar, amin. Let's go. Kita langsung. Wah, gaya ziarah guys. Gokil ya. Wah, tuh bisnya tuh. Warna hijau nomor 1, warna merah nomor 2. Tuh, bisnya di sini guys. Tuh ya. Pada dianterin nih ibu-ibu. Aku dianterinnya pakai motor guys, motor. Nanti kita mutar dulu ya, susah turun di sini mah tuh. Nih, LA Wali Songo. Oh nya. Putar balik dulu guys. Tuh. Shoo. Nih kita parkir dulu di sini guys ya. Iya bah. Waduh. Jadi kita nanti mau berangkat pakai bis ini nih, nomor 2 guys. Tuh ada YouTube-nya, apa tuh? Ada Nur Hidayat, wah. Sopirnya guys. Ada Nur Hidayat katanya. Tuh. Nah, bahasa apa? Tuh. Tuh, bis. Kita ke depan dulu guys ya. Kita ngelihat dulu nih ibu-ibunya nih. Tuh. 1, 2, oh banyak Tuh, yang mau pada berangkat juga guys. Tuh, udah siap dimasukin guys. Nih cewek-cewek pada ngeliatin aku ya. Tuh, cil. Ininya gila. Gokil ya guys ya. Bagasinya guys. Gede banget ini bagasi. Tuh, ya. Tuh, wah, udah pada naik guys. Gila bagasinya gede banget ya. Tuh, gokil. Ibu aku guys. Lagi gaya dadah-dadah dulu guys. Nih ibu-ibu nih mau pada berangkat ziarah ke makam Wali Songo. Gede banget nih. Ada kerjaan bu. Oh mami, ayo di bagasi nu mana? Nu di bagasi. Tuh guys. Wih, bagasinya gede banget guys. Wih, gokilnya bagasinya. Iya dia di bagasi. Imam Mamun. Jadi bagasi ini. Nah, sama ini dan yang dari itu Nah ini Deksa Medika dulu kantor aku tuh. Tuh ya. Lagi pada naik guys. Bagasinya luas banget ya ini ya. Udah kayak rumah ya bagasinya. Gokil. Tuh. Wah. Kita akan lihat dulu ya guys ya. Waduh, tangganya gokil. Tuh, lihat. Di mana mah duduknya mah? Di dia we tuh. Pantas di nomor. Tuh. Wow, gede ya guys. Aku turun dulu guys. Takut ngalangin ibu-ibu guys.
semuanya pada berangkat guys. Mudah-mudahan ibu-ibu rombongan tur ziarah dari Bani Husein ya guys ya, diberikan kelancaran kesehatan sama keselamatan, amin ya robbal alamin. Tuh wisata religi Wali Songo Jamaah Masjid Bani Husein Batu Jajar, Jumat 1-3 September tuh ya. Satu ke di sini dulu, ini Demak kayaknya nih. Malioboro berakhir di Jogja guys. Gokil. Berakhir di Jogja ini bis nomor 2 ya. Yang depan nomor 1. Ya mudah-mudahan berikan keselamatan guys, amin guys. Aku belum salaman lagi. Waduh, aduh lupa guys. Belum. Itu siapa? Cantik banget guys. Ini Ciwi. Wih, dua-duanya gokil. Hati-hati, Bah. Babe aku sudah ngapain tuh? Oh iya, bacaan-bacaan guys. Ya Pak, hati-hati Pak. Pak Ji, nanti ngiring. Wah, hati. Oh iya nya. Tuh, pada KM. Tuh. Ya mudah-mudahan diberikan keselamatan ya wisata religi ini. Asik. Seru guys ya. Aku jadi ke Bita loh guys. Om teloletnya di sini nanti. Udah kayak umroh guys ya. Udah kayak berangkat umroh guys. Wisata religi. Pak. Ke warung dulu. Siapa guys? Berangkat. Telolet dulu dong,